Здравствуйте. Здравствуйте. Областное управление МЧС, служба государственного пожарного надзора. Проводим профилактическую работу на территории деревни Гольцы. Очень большая просьба к вам, да, когда вы будете эксплуатировать печь, да, вот эти коврики убирать для того, чтобы угли не выпали и не произошло пожара. Апошнім часам работнікі МНС у вёсках Калавуравіцкага сельсавета госці частыя. На працягу некалькіх гадоў мясцовыя населеныя пункты трымаюць сумнае лідарства па колькасці пажараў са смяротным сыходам. Жыхары добра ведаюць сітуацыю, аднак хто грэбуе перасцярогамі, хто толькі прыслухоўваецца. У нас печное отопление, и мы всегда наблюдаем задвижки, комины, чтобы у нас все было обчищено. Мы всегда каждый год очищаем от сажи, Осень. Побеливаем его и все проверяем. Дымоходы чистим. В случае каких-нибудь трещин мы тоже их быстренько удаляем, потому что мы уже сами в возрасте. И пожара мы всегда боялись, діти годували, і зараз ми його боїмося. Ускладняе сітуацыю і тое, што з 430 жыхароў сельсавета амаль палова сацыяльна небяспечныя. Пожары участились в основном не по причине технической. Я уже работаю 22 год, не было ни одного пожара по техническим причинам. Если пожары, то только в основном за причиной курения постели, либо пользования неисправными электроприборами. И контингент, который чаще всего страдает от пожаров, это граждане, злоупотребляющие спиртными напитками. Між тым, мясцовыя прычыны пажараў тыповыя і для ўсёй вобласці, гавораць выратавальнікі. Если разбирать детально причины пожаров, то мы видим, что 76% или 326 пожаров произошло по причине неосторожного обращения с огнем. За 5 месяцаў на тэрыторыі вобласці зарэгістравана 430 пажараў. Рост да ўзроўню аналагічнага перыяду мінулага года 8,5%. У агні загінулі 39 чалавек, а гэта ўжо на 21% больш за мінулагодні паказчык. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».